Neb kav tsij nqis los tam sim no, neb tsis nqis ces kuv nce tuaj lawm. Kuv nce tuaj txog neb txhob tu siab rau kuv nawb. Thov ib tsoom phooj ywg pab kuv like, kuv subscribe pub rau kuv thiab. Ua tsaug. Nyob rau yav ntuj thaum ub, thaum tib neeg tseem tsawg tsawg, tseem muaj dab muaj tsov coob coob, nyob rau ib lub zos ces txawm muaj ob txiv tub mus yos hav zoov, tau ntsib ntau tsav ntau yam uas txaus ntshai heev. Yog li ntawd, peb soj qab taug lw mus saib seb nkawd ho ntsib tej yam txaus ntshai zoo li cas. Koj niam, ob hnub no teb los twb muab ua tag lawm thiab, ces tej zaum kuv yuav coj tub wb mus yos hav zoov li ob peb hnub wb mam li los na. Es tag kis nyab neb npaj tshais rau wb kom ntxov me ntsis thiab ntim txhuv kom ntau me ntsis na. Ua li mas koj txiv, es tub neb yuav mus tsawg hmo na, thiab neb yuav mus yos hav zoov rau thaj tsam twg na? Tej zaum kuv yuav coj tub wb mus puag pem peb lub niag qub zog pem na, tim lub niag roob tsua uas ntawm peb lub zos lawm sab tid na. Ces tej zaum wb yuav mus ntev na, yuav mus ntau hmo mam li rov qab los. Nyab neb kav tsij npaj txhuv kom ntau tsawv rau tub wb na, tej zaum wb yuav mus ntau hmo. Thaum Nchaiv Txiab tau hais kom Nchaiv Txiab poj niam npaj txhuv kom ntau me ntsis rau nkawd ob txiv tub, thaum sawv ntxov ces nkawd npaj tau nra ces ob txiv tub thiaj li tau sawv kev tuaj mus yos hav zoov raws li qhov Nchaiv Txiab hais ntawd lawm. Nyob rau yav sawv ntxov, lub ntuj nyuam qhuav pom kev kiag xwb, ces Nchaiv Txiab nkawd ob txiv tub twb npaj tuaj mus lawm. Vim yog qhov chaw nkawd yuav mus yos ntawd nws nyob deb heev, yog li thiaj yuav tau npaj tuaj mus kom ntxov, tsam mus tsis txog qhov chaw ntawd ho tsaus ntuj ua ntej lawm. Thaum Nchaiv Txiab nkawd ob txiv tub tuaj mus txog ntawm lub hav zoov lawm, nws kuj yog lub sij hawm yuav tsaus ntuj, ua rau suab nas suab noog quaj nroo ntws, ua rau nkawd ob txiv tub haj yam muaj siab txog txoj kev yos hav zoov. Ub tub, zoo tsob txiv qaum no tsiaj noj heev kawg tiag. Wb kuj zov tsob no xwb yog li os. Tub, koj sim los saib mas, ntawm no muaj hneev mos lwj thiab hneev kauv ntau kawg tiag. Ntshe tsiaj los noj coob heev os. Yog li hmo no wb yuav tau pw ntawm no. Ua li mas txiv. Yog li ces wb txog nra ntawm no tub, es wb mus txiav ntoo coj los ua ib lub lawj, tsiaj thiaj li tsis hnov wb ntxhiab. Yog hais tias yus nyob hauv av no zov ces tsiaj hnov yus ntxhiab ces tsiaj yuav tsis kam los lawm. Thaum nkawd ob txiv tub sib tham tag no lawm, yog li ntawd nkawd thiaj li mus npaj ua ib lub lawj nyob rau puag saum ntoo, ua txhawm rau qhov kom tej tsiaj loj tsis txhob hnov nkawd ntxhiab, thiaj li tau tua cov tsiaj loj. Yog li thaum nkawd npaj ua tau lub lawj lawm, nkawd kuj nce mus nyob rau saud. Tab tom yog lub sij hawm lub hnub liab pliv puag tim npoo ntuj tab tom yuav poob qho ntawd. Nkawd twb mus nyob rau saum lub lawj ib nyuag pliag uas lub ntuj twb pib tsaus kiag ntawm qhov muag lawm, txawm cia li hnov ib lub suab hu tuav nkaus Chaiv Txiab lub npe. Chaiv Txiab, neb nyob qhov twg os? Koj poj niam mob mob lawm os. Ua rau nkawd ob txiv tub mas plaub hau sawv tag nrho hais tias hav zoov nuj txeeg no tseem muaj tib neeg tuaj hu tuav nkaus Chaiv Txiab lub npe li ntawd thiab. Yog li ntawd, Chaiv Txiab nkawd ob txiv tub thiaj li npaj phom khov kho tos, vim tsis paub hais tias lub suab hu hu nkawd no yog neeg los yog dab. Neb nyob qhov twg os? Koj poj niam mob mob lawm. Xyuam xim na, tej niag hav zoov li no tsis lam muaj tib neeg tuaj hu wb li no. Txawm muaj los lawv yeej tsis lam tuaj hu wb li no. Ceev faj npaj koj rab phom ua zoo zoo na tub na. Ua li mas txiv, ua cas lub suab no yuav txaus ntshai luaj li? Yog suab dab tsi ne? Yog suab dab tsi los ib chim koj yeej yuav paub xwb mas tub. Kav tsij npaj koj rab phom kom khov kho na. Chaiv Txiab, neb nyob qhov twg os? Koj poj niam mob mob lawm os. Neb cia li los mus tsev nawb. Chaiv Txiab. Chaiv Txiab, neb nyob qhov twg os? Koj poj niam mob mob lawm os. Chaiv Txiab, neb nyob saum ko xwb los? Cas neb tsis teb kuv li na? Nqis los koj poj niam mob mob lawm os. Peb mus tsev nawb. Ntuj teb tag hmo no, koj yog leej twg koj tuaj hu wb li no? Kuv poj niam me nyuam lawv tsis muaj mob muaj nkeeg na, thaum kuv tuaj na, es koj yog leej twg no? Kuv yog nej tus hlob Nchaiv Tsu os. Koj poj niam mob mob lawm, neb cia li nqis los peb mus tsev nawb. Txiv, es peb tus hlob Nchaiv Tsu twb tuag tsaib no los sav? Tus no ntshe tsis yog peb tus hlob Nchaiv Tsu lawm os. Hmo no wb nyob saum no lawm, wb yuav nqis tsis tau. Koj mus ua ntej, tag kis pom kev wb mam li lawv qab los. Tsis tau na, neb cia li nqis los na. Koj poj niam mob mob lawv kom kuv tuaj raws neb no na. Neb kav tsij nqis los tam sim no. Neb tsis nqis ces kuv nce tuaj lawm. Kuv nce tuaj txog neb txhob tu siab rau kuv nawb. Yog li cas los koj yuav kom wb nqis los kom tau xwb xwb li no ces koj tsa koj tes rau kom siab siab na, wb thiaj li pom kev nqis los. Ua li os. Yog li, tsa siab li no puas tau tau? Aw, tsa siab li ko ntag, wb nqis los lawm nawb. Tsuag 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 tub, tus hauv tsis yog neeg lawm na, kav tsij tuaj tam sim no ntag. Tub, muab ob lub mos txwv nyiaj no tso rau koj rab phom tua nawb. Tus tsiaj no tsis yog ib tug tsiaj dog dig kiag li, yog ib tug tsiaj nyaum heev lawm. Yog li xuas mos txwv hlau xwb yuav tua tsis tau. Thaum Nchaiv Txiab nkawd ob txiv tub tua tau tus tsov no lawm, thiaj mam ua rau rov qab hnov suab kaj suab ntsaum quaj nroo ntws li thaum tus tsov no tsis tau los. Yog li ntawd, nkawd twb zaum zaum ib pliag saum lawj no, tsis hnov dab tsi lawm. Ces nkawd ob txiv tub thiaj mam li rov qab mus pw nyob rau hmo no. Nyob rau yav sawv ntxov, lub hnub twb tawm siab siab, me kab me noog twb quaj nroo ntws lawm. Yog li Nchaiv Txiab nkawd ob txiv tub mam li nqis los, vim yog nkawd ntshai tsam tus tsov nag hmo nkawd tua tsaus ntuj ntawd tsis tau tuag, yog li nkawd thiaj li tos kom lub ntuj pom pom kev tso mam li nqis los. Nchaiv Txiab nkawd ob txiv tub nqis los txog hauv av no, yog li nkawd thiaj los nrhiav seb tus tsov nag hmo nkawd tua nws puas tuag nyob ze rau ntawm no. Me tub, nag hmo wb twb tua tus dab tsov ntawd raug zoo chaw kawg lawm na, ua cas tseem tsis tuag ntawm chaw no thiab? Yog li wb maj mam taug qab seb nws puas tuag nyob ze ntawm no. Txaus ntshai ua luaj li, wb puas caum qab lawm txiv? Tsam nws tsis tuag ne. Tsis ntshai os me tub, nag hmo wb twb tua raug zoo chaw lawm. Txawm nws tsis tuag los nws yeej sab heev lawm, nws yeej ua tsis tau li cas rau wb. Maj mam caum qab mus seb nws puas nyob ze ntawm no. Yog li Nchaiv Txiab nkawd ob txiv tub thiaj li maj mam taug tus neev tsov no mus, vim xav paub xav pom hais tias tus tsov no yog zoo li cas es ho txia ua tau tib neeg los hu nkawd thiab. Tub, koj sim los saib pem no mas, tuag ib tug tsov mas loj tshaj plaws li os. Txiv, yog li wb yuav ua cas rau tus tsov no loj tag npaum no na? Tub, tus tsov no txhob kov na, tus tsov no tsis yog ib tug tsov dog dig, nws muaj nws tswv, txhob kov, kav liam wb cia li mus xwb os.